Nej ntsuas tau ces nej sawv peb hu nkauj ua ke os. Kuv tau hu nkauj txhawb Vajtswv tus uas laus txim zoo siab, tau tswv yim thiab txiv txwv, tau txim pom muag ntiaj teb. Kuv hu tuaj ua Vajtswv tus Tswv uas tau txib lub lub tiaj, kom lub hli tau kam los muab kuv, thiab tau tsis nco mus kuv. Kuv tau hu nkauj ua Vajtswv saum yog tus tsim hom zoo cia. Nws ib suab hu tshiab txhua tawm tuaj raws li Vajtswv nws hais. Peb Vajtswv saum kuv ntshai qhov twg ua li yog Vajtswv tsim. Txawm koj lub hlub tim neeg ntiaj teb, tab zoo ua saum lub ntuj. Hav xyoob hav ntoo thiab cov nplooj txhua tau qhia txog Vajtswv nws. Tej huab tuab ntxawm thiab cov vaj suab qhia txog Vajtswv hwj chim. Vajtswv mus txoj sia rau txhua yam thiab tau tso pw txhua tus. Txhua txhia qhov chaw uas kuv tau nyob, Vajtswv zoo nraug ib sim. Ntawv Faj Lem tag kis no kuv coj los nyeem rau peb mloog nyob rau phau ntawv 2 Kauleethaus zaj 5 nqe 6 txog nqe 9. พระธรรมในเช้าวันนี้อยู่ใน 2 โครินโธบทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 ข้อ 6 ถึง 9 นะครับ Ntawm no tau hais li no hais tias, vim hais tias Vajtswv tus uas hais kom muaj kev kaj tsom tuaj rau hauv qhov tsaus ntuj, thiab tau tsom kev kaj nkag los rau peb lub siab, kom peb muaj kev kaj kev paub txog meej mom ntawm Vajtswv, kuj tau tshwm ntawm Vajtswv Yexus lub ntsej muag, tab peb muaj qhov uas tob no nyob rau hauv peb tej twj uas yog av, kom pom hais tias hwj chim tshaj plaws ntawd yog Vajtswv li, tsis tau los ntawm peb tus kheej. Peb yuav tsum ntsib kev txom nyem ib puag ncig, tab kuj raug muab kuj peb rov qab rov quav tsis muaj kev vam. Peb raug quab yuam kuj tsis tau muab pov tseg, peb raug ntaus kuj tsis tau ntog, kuj tau raug tshuab tshem. Peb txhos caug peb thov Vajtswv ua ke. Zoo siab uas peb muaj lub caij yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Txoj lus tag kis no uas kuv yuav tham rau peb sawv daws mloog hais txog peb yuav tsum nyob raws kab raws kev. Peb yuav tsum nyob raws kab raws kev. Lus Thaib hais tias คริสเตียนจะต้องดำรงอยู่ในกติกา. Ob peb hnub los yog tau ib lub hlis los no peb ua saib hauv TV, zaj no tawm rau peb pom tas txwv, rau peb pom tas txwv, kuj yog muaj ib tug hauj sam hauv Thaib teb no mas tus uas ua loj tshaj plaws uas vaj ntxwv pom, vaj ntxwv haj tseem pe yog hauj sam. Yog li ntawd hauj sam no nws tau qhuab qhia ua rau cov laj mej pej xeem hauv Thaib no qaug quav los coob. Thaum kawg koj txhawb kuv txhawb, lawv kuj muaj nyiaj ntau na, ua ib lub tsev zoo nkaus ib lub hnub. Ces hauj sam los hauj sam kuj yuav tsum muaj kev li ua hauj sam li kev, tab sis mas yuav tsis rhuav tshem, yuav tsum ua txhaj ua txhom. Twb yog zoo li ntawd, nom tswv tsis tshua ncig txog, kev cai tsis tshua ncig txog ces hauj sam thiaj li ua qhov qhav, ua ub ua no, hav zoov tsis hav zoov nws xav ua nws kuj mus ua, mus txog rau thaum kawg thiaj li tshwm teeb meem tau tsav tau yam. Mas thaum kawg cov nom tswv uas tswj hwm lub teb chaws no thiaj li tau sab laj tias yog li ntawd peb yuav tsum muab tus thawj hauj sam no ntes coj los txiav txim. Thaum uas hnov tias ntes txiav txim ces ua cas cov niag qaug qaug quav sawv daws tsis yog ntseeg kev cai hauj sam xwb ho. Hais tias nom tswv tsis ncaj, nom tswv ib ua tuaj caij txuj, ces sawv daws kuj tuaj nkag mus rau hauv tsev vaj. Ib txhia twb tsis sam los tuaj txog hauv ces muab qhuab hlab kaj coj los hnav tawm tsam. Ua li ntawd, hauj sam tiag tiag hauj sam kuj yuav muaj nrim os, muaj nrim ua li cas ua li cas. Tiam sis mas niag hauj sam no ua tsis muaj nrim, ces cov uas tsis paub ob phab ces kuj xav tias cas ua nom tiag tiag, cas saib tsis tau hauj sam, tau muab hauj sam li ua caij tsuj, tiag tiag mas nws ua kev txhaum. Cov yuav txog hnub twg. Twb yog zoo li ntawd lub ntiaj teb no yuav nyob tau thiab nyob tsis tau, kuj yuav tsum muaj ua ke muaj kas tis kas rau ntawm peb lub neej txoj sia. Vajtswv tsim ntuj tsim teb los Vajtswv kuj muaj ua ke rau lub ntiaj teb no thiab. Twb yog Vajtswv tsim los Vajtswv muaj ua ke mas thiaj li muaj Ntxwg Nyoog tshwm tuaj, Ntxwg Nyoog tsis pom zoo, Ntxwg Nyoog thiaj tawm tsam Vajtswv txog rau thaum kawg ces thiaj ua cas Vajtswv thiaj muab Ntxwg Nyoog caum los rau hauv ntiaj teb no, thiaj los ua Ntxwg Nyoog los ntxias dag tib neeg, dag nkauj ntsuab thiab rau nram ob tug. Yog li ntawd txoj cai yog ib yam uas tsis pub kom peb ua dhau, los yog ua txhaj ua txhaum, los yog ua txawv dhau. No yog yam uas cheem tsum, yam cam pes rau ntawm peb neeg ntiaj teb nyob hauv ntiaj teb no. Ib yam li ntawd peb cov uas yog cov ntseeg, cov ntseeg txog Vajtswv, Vajtswv kuj cheem tsum kom peb muaj kuas kas tis kas ntawm txoj kev ntseeg thiab, mas thiaj yuav nyob tau thiaj yuav tsis muaj kev txawv txav txaus tau ntawm peb lub neej txoj sia. Qhov no yog yam uas cam pes ntawm peb sawv daws yuav tsum muaj kuas lab pias rau peb sawv daws ua thiaj li yuav tsis ua txhaj ua txhaum ua rhuav. Los yog Hmoob hais tias txia, mas Hmoob muaj ob hom peb hom Hmoob, muaj Hmoob dawb, muaj Hmoob dub, muaj Hmoob ntsuab. Tiam sis mas niaj hnub no cov uas txia lawm lawv hu ua Hmoob lees, hu lees ub lees no. Yog li ntawd txoj kev uas tsis nyob rau kuas ke ntawd lawm thiaj li mus lees ub lees no ces thiaj li tshwm teeb meem rau ntawm lub neej txoj sia. Ua li ntawd Vajtswv uas yog tus Tswv, nws xav kom peb cov ntseeg nyob raws li uas Vajtswv nws txoj cai, nyob raws li uas Vajtswv nws phau ntawv Faj Les, yog txoj kev uas muaj kas tis kas rau peb sawv daws cov ntseeg ua. Tiam sis mas feem coob ua cas Vajtswv txoj cai ces peb pheej tsis xav ua raws, tiam sis mas peb xav ua li uas peb pom zoo, ua li uas peb sawv daws nyiam thiaj li ua txhaj ua txhoom ntau tsav ntau yam. Yog ntawd txoj kev ua tsis raws li ntawd thiaj li tsis tau qhov zoo. Nyob rau uas phau ntawv 1 Timautes zaj 2 nqe 5, ntawm no tau hais li no hais tias, tus neeg sib tw yuav tsis tau ntuag paj los dai yog nws tsis ua raws li kas tis kas, ua raws li txoj kev cai uas lawv sib tw ntawd. Ib yam nkaus li ntawd, cov uas ntseeg Vajtswv yuav tsis tau qhov zoo yog peb tsis ua li uas Vajtswv hais. Yuav tsis tau qhov tshaj los rau ntawm peb lub neej txoj sia. Coob leej ntau tus ntseeg Vajtswv tiag tiam sis mas tsis ua raws li Vajtswv hais, nws lub qhov ncauj ntseeg hais xwb tiam sis mas nws tus yeeb yam ua tshwm ntawm lub neej txoj sia tsis muaj ua li uas Vajtswv hais kiag li. Yog li ntawd nws xav tau ua kev paj coj los thuab. Txoj kev zoo twb tsis muaj, muaj txoj kev yuav tau tsev paj coj los thuab na, yuav tsis tau tshwm, yuav tsis tau tsev paj coj los thuab ntawd no yog kas tis kas los yog nyuaj khaiv uas Vajtswv tau hais tseg cia rau hauv txoj koob lij. Ib txhia xav hais tias txhob ua raws li Vajtswv, txhob ua raws li uas kas tis kas ntawd, tab sis yog ntseeg xwb ces kuj ntseeg xwb, ua tsis ua chawj, tsis la lais nws li. Yog li ntawd thiaj tsis tau koob tau hmoov ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Yog li ntawd peb cov uas ntseeg tau Vajtswv peb paub tau hais tias lub ntiaj teb no yuav tsum muaj raws los, muaj raws kev raws cai, yuav tsum muaj kod kev los tswj, los tuav, los coj, mas thiaj li yuav mus hum mus dhos, yuav tsis tshwm teeb meem uas tsis pub hla ntsim hla dhau ntawd. Nyob rau nqe ntawv uas puas tab kuv nyeem rau peb mloog ntawd 2 Kauleethaus zaj 4 nqe 6 txog nqe 9. Nqe 4 txog, nqe 6 txog nqe 9. Ntawm no rov qab nyeem dua ib zaug ntawm no hais tias, vim chij li ntawd peb thiaj li ruaj siab thiab paub lawm hais tias yam uas peb nyob ntawm lub cev ntaj ntsug no nyob tsis deb Vajtswv. Vajtswv yog tus uas tseem ua hauj lwm rau ntawm txoj kev ntseeg, tsis yog ua raws li uas peb qhov muag ntsia pom, tiam sis peb muaj kev ruaj siab hais tias peb cheem tsum yuav nrog Vajtswv ntau dua li nrog lub cev ntaj ntsug. Vim chij li ntawd daim phiaj ntawm peb sawv daws lub cev ntaj ntsug no nyob kuj zoo, tsis nyob kuj zoo, yuav ua rau kom peb ua qhov chaw txaus siab ntawm Vajtswv. Yog li ntawd txoj kev uas muaj kas tis kas, txoj kev ua hum ntawd yog txoj kev ua kom raws li Vajtswv lub siab nyiam, raws li Vajtswv pom zoo, raws li Vajtswv muab tsa tseg teeb tseg cia rau hauv ntiaj teb no. Tiam sis mas peb yuav ua li cas thiaj li yuav txaus Vajtswv siab? Vajtswv twb qhib siab rau peb lawm no peb ua tus cam thawj, ua tus cam thawj, ua tus tsis mloog, ua tus ua li uas yus nyiam. Muaj kev tsis muaj kev kuj txab, yog kev tsis yog kuj mus, thiaj li muaj dawm ntsiv dawm ntsawv ntawm peb sawv daws lub neej txoj sia. Yog li ntawd hnub no thiaj xav hais rau peb sawv daws hais tias peb yog cov uas tau lub npe tias tus ntseeg Vajtswv thiab yim huab, peb yog cov uas so hnub xya raws li Vajtswv hais, raws li Vajtswv hais. Kuj yog Vajtswv qhib Vajtswv lub siab kom peb ua hum ua yog nyob rau ntawm Vajtswv koom txoj kev. Peb yog cov Seventh Day, yog cov SDA uas peb paub tau hais tias no yog Vajtswv lub siab nyiam. Yog li ntawd txhua leej txhua tus thiaj yuav tsum nyob rau li uas Vajtswv lo lus hais ntawd thiaj li yuav tsis khauj kas tis kas. Zoo li muaj qee nqi uas kuv yuav muab coj los nyeem rau peb mloog ntawm no hais li no hais tias, txhob muaj pem txoj kev ntseeg. Ntseeg Vajtswv ib tug nkaus xwb los txhob muaj pem txoj kev ntseeg. Tiam sis mas peb cov ntseeg uas muaj pem txoj kev ntseeg mas ntseeg tus uas yog Vajtswv kuj ntseeg, ntseeg tus uas tsis yog Vajtswv kuj ntseeg li tiag. Ntseeg qhav ntseeg num ntseeg noj ntseeg haus, ntseeg khoom siv, ntseeg khaub ncaws khaub ncaws, ntseeg kwv ntseeg tij. Yog li ntawd tsis hum Vajtswv lub siab os. Tsis hum Vajtswv lub siab. Vajtswv tias kom peb ntseeg Vajtswv ib tug xwb ho txhob mus ntseeg lwm tus na. Qhov ob hais tias txhob ua duab hawm. No yog Vajtswv lub siab uas tau qhib rau peb sawv daws, yog kas tis kas Vajtswv muab tsa tseg cia rau peb sawv daws. Tiam sis mas peb tsis ua li Vajtswv hais, peb tseem mus ua pem txoj ntau tsav ntau yam, ua duab hawm rau ub rau no. Ib txhia kuj ua duab hawm nyiaj ntxiag, ib txhia kuj ua duab hawm nkoj tsheb, ib txhia kuj ua duab hawm yus tus kheej, ua duab hawm yus qab lus. Nqi txuas ntxiv mus hais tias kom nco txog hnub tib so. Hnub tib so yog tus txwm ntawm Vajtswv. Tiag tiag hauv nkawd Faj Lem tsis muaj kev pauv los yog txauv cov lus. Thaum uas ntuj tsim teb rau Vajtswv tsim li cas, hais cia li ntawd kom peb ua li ntawd, tiam sis mas tom qab no ib txhia kuj muab txauv, muab txauv hais tias hnub so tsis yog hnub xya os, yog hnub ib tuaj mus. Tiam sis mas Vajtswv hais tias, Vajtswv tias hnub xya thiaj yog hnub so, hnub xya thiaj yog hnub uas cog lus ntawm kuv thiab ntawm nej ho. Kev nkag siab ntawm koj thiab kuv tsis tau no yog peb tsis muaj hnub so. Ib nqi txuas ntxiv hais tias txhob ua tib neeg. Tiag tiag peb tsis tau xuas cim xuas phom mus tua lawv, tiam sis mas peb xuas ncauj tua. Hais hauv Yakaunpaus hais tias nej lub ncauj mas phem tshaj tej cuab yeej huv si os. Nej lub ncauj mas yam nkaus tus txheeb yaj hauv, ib tug txheeb yaj hauv ntawd kub roob kub hav tau nej lub qhov ncauj phem rhuav tshem. Yog li ntawd peb tua tib neeg ntawm peb lub qhov ncauj, peb tua tib neeg ntawm khoom noj khoom haus uas noj es ua mob, noj es txo txoj sia ntau tsav ntau yam. Tiam sis mas peb cov uas ntseeg txog Vajtswv peb puas xav txog qhov no? Ntau ntau zaus peb xav tsis txog li lawm. Tsis yog noj kiag es tuag, nti thawv thov tuag ntawd ces peb xav tias noj tau, tiam sis mas tsis yog. Nqi txuas ntxiv mus hais tias txhob sib daj sib deev. Txawm yog peb tsis sib daj sib deev ntawm uas tib neeg ntawm kev plees kev yi los peb sib daj sib deev ntawm lwm txoj ntau ntau ntawm peb lub neej txoj sia. Pauv siab, Thaib hais tias noj cai los yog lees cai, faib siab. Puas tas hais tias peb muaj Vajtswv tib tug peb txhob faib siab pem qhov, Vajtswv tib tug nkaus xwb na. Tsis yog, puas yuav mus daj mus deev ntawm txoj kev cev nqe daim tawv tiag tiag peb txoj kev ntseeg mus daj deev tau, ua ntawd kuj yog txoj kev txhaum. Nqi kawg tom qab uas muab tus yam ntxwv ntawm no tau hais tias txhob siab hlob. Hmoob hais cas muab hais tias siab hlob tsis muaj ntuj khwb. Siab hlob tiag tiag lub niag ntuj no dav tsis tom cas li no tiam sis mas khwv tsis tas yog nej siab hlob. Yog li ntawd peb yuav tsum txo peb lub siab es tsis txhob ua siab hlob. Yim huab peb yog cov ntseeg SDA los yog Seventh Day Adventist, hais txog txoj kev uas noj haus, cawv peb tsis haus tiam sis mas peb haus npias xwb. Tam sim no peb cov ntseeg liam sim rau txoj kev noj kev haus, tsis paub hais tias yus lub cev yog Vajtswv qhov chaw nyob, tsis paub tias yus lub cev yuav txuag zoo li cas rhuav tshem rau qhov noj qhov haus, rhuav tshem rau kev lwj kev tsw ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd lawm, peb peb tsis nyob kas tis kas ntawm Vajtswv kiag li os, ua cov neeg tib neeg uas tsis mloog lus, ua cov tib neeg uas tsis yuav Vajtswv qab, tiam sis mas peb ua lub neej txoj sia raws li tus cua ntawm peb. Peb siab xav li cas ces ua li ntawd, peb ntshaw li cas ces ua li ntawd no lawm, yog yam uas muaj nyob rau ntawm peb cov ntseeg tiam no. Txoj kev uas peb yog cov ntseeg muaj lub neej txoj sia nyob, kuj yog nyob ntawm Vajtswv. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li muab txoj cai no coj los tsa tseg cia kom tib neeg hauv ntiaj teb no ua raws li Vajtswv hais. Yog muaj pes tsawg leej pes tsawg tus uas tseem xav txog rau phab no tseem npaj siab tias kuv yuav ua li Vajtswv hais os, kuv yuav siv lub neej txoj sia kom mus dhos li uas ntawd Faj Les hais tseg cia. Puas tab li ntawd puas tab tau hais tias peb paub peb tsis yog txoj kev uas peb ntseeg Vajtswv no tsis yog txoj kev uas peb yuav kom kiag qhov muag na, peb ntseeg li uas peb qhov muag tsis kiag qhov muag los peb ntseeg hais tias muaj qhov tseeb, muaj qhov tseeb yog kuj qhov yog. Zoo li xib hwb Paulus tau hais nyob rau uas 2 Timautes zaj 4 nqi 7 nqi 8, พระธรรม 2 ติโมธี บทที่ 4 ข้อ 7 ข้อ 8 นะครับ Ntawm no tau hais tias kuv tau tawm tsam yam tag zog ntawm kuv, thiab kuv tau nrog lawv sib tw txog rau thaum kawg kuv tau txuag kuv txoj kev ntseeg ntawd cia lawm. Txuas ntxiv no mus, lub mom kub ntawm txoj kev ncaj ncees yog kuv li feem uas Vajtswv yog tus Tswv uas txiav txim ncaj ncees, yog tus uas yuav pub khoom pauj rau kuv hnub ntawd. Thiab tsis yog kuv ib leeg xwb, tiam sis mas Vajtswv tau pub rau cov tib neeg huv tib si uas zoo siab chiv fab rau txoj kev Vajtswv yuav rov qab los. Yog li ntawd kwv tij peb sawv daws, txoj kev uas peb los ntseeg Vajtswv es peb muaj txoj kev cia siab muaj lub dag lub zog uas yuav ua raws li Vajtswv hais kuj yog muaj lub siab nchi, muaj lub siab xyiv fab tos hnub uas Vajtswv yuav rov qab los, tos hnub uas Vajtswv yuav rov qab los. Yog li ntawd txoj kev peb ua raws li kas tis kas los ua raws li uas Vajtswv tau hais tseg cia ntawd kuj yog tawm tsam txoj kev tsis yog, tawm tsam txoj kev txhaum, kom tau khaws tau qhov yog, khaws tau qhov raug tseg cia. Zoo li xib hwb Paulus hais tias nws tau tawm tsam kawg dag kawg zog, kawg dag kawg zog ntawm nws, thiab nws tau txuag tau khaws nws txoj kev ntseeg cia lawm. Txuas ntxiv no mus, lub mom kub ntawm txoj kev zoo yog nws li feem, Vajtswv tus Tswv uas txiav txim ncaj ncees yuav pub khoom pauj rau nws hnub ntawd. Tsis yog nws ib leeg xwb os, tiam sis mas yog cov ntseeg sawv daws, cov uas mloog Vajtswv sawv daws, cov uas khaws txoj kev ntseeg cia es zoo siab xyiv fab hnub uas Vajtswv yuav rov qab los. No yog lo lus twv uas xib hwb Paulus tau twv peb cov ntseeg uas nyob rau hauv ntiaj teb no. Nej puas khaws nej txoj kev ntseeg cia yam li kuv npo? Nej puas tawm tsam ntawm nej lub neej txoj sia mus txog rau qhov kawg? Peb yog cov uas ntseeg Vajtswv, ib txhia ntseeg los lawm ntev 40 xyoo, ib txhia ntseeg los lawm ntev 30 xyoo, ib txhia ntseeg los lawm ntev 20 xyoo, ib txhia ntseeg los lawm 10 xyoo, ib txhia ntseeg los 5 xyoo. Peb tsim nyog yuav loj hlob ntawm txoj kev ntseeg, tsim nyog yuav sib ncua sij hawm ntawd ua raws li txoj cai uas Vajtswv hais tseg cia. Lub sij hawm dhau los lawm thiab lub sij hawm uas muaj txuas ntxiv no mus, peb puas txhij txhua yuav ua li Vajtswv hais? Tej zaum Peb ho yuav xav rau nws uas cov ntseeg hauj sam tias tos ua hnub nyoog 60 xyoo es nkag lub kaw tso mam li mus tsev vab. Peb cov ntseeg Vajtswv, Vajtswv tsis tau hais li ntawd. Vajtswv hais tias ntshaw nej puag thaum uas nej haj tseem hluas hluas es muaj dag muaj zog. Lub zog los nej muaj, ho lub cev, lub tswv yim los nej muaj. Nej lub cev ntaj ntsug khov kho, Vajtswv ntshaw nej thaum ntawd. Yog li ntawd peb ua thaum ntawd los txog rau niaj hnub no ces tsis lig kiag li. Peb txhob ua li cov ntseeg hauj sam tos 60 xyoo lawm mam li twb ua dab tsi tsis tau li mam txhua txhua tag kis mam li nqa mov mus rau tim tsev vaj tas hauj lwm ua. Peb yuav tsum lig hnub no. Kuj tsis lig ntawm peb sawv daws thiab. Ib txhia uas 40 xyoo los lawv tsis txeev ua zoo, ib txhia 30 xyoo los lawv tsis txeev ua zoo, ib txhia 20 xyoo tsis ua zoo, ib txhia 10 xyoo los lawv tsis ua zoo. Tiam sis hnub no peb ua zoo, hnub no peb ua zoo, peb ua li Vajtswv hais. Vajtswv tsis tau kiam, tsis tau kiam hais tias nej ua yog thiab ua tsis yog. Vim tsis yog Vajtswv ib uas hlub cov neeg txhaum es ntxub txoj kev txhaum xwb. Ntxub txoj kev txhaum. Yog peb uas muab txoj kev txhaum tseg cia, ces peb yog Vajtswv cov tub cov ntxhais uas ntxim ntxim hlub ntxim ntxim hmov ntawm Vajtswv xub ntiag. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li xav hais rau peb sawv daws hais tias lub sij hawm tsis tau tas qhuav, haj tseem tshuav ho. Yog hnub twg uas Vajtswv tsis tau los hnub ntawd peb tseem muaj lub sij hawm uas yuav ua zoo, ua raws li kas tis kas, txoj kev ua ntawd peb tsis txhob xav hais tias ua ces tas zog qhuav xwb. Vajtswv yuav paub, Vajtswv yuav muab. Vajtswv hais tias thaum Vajtswv los ntawd, nej muab ib khob dej rau lawv los Vajtswv yuav pauj nej ho, nej muab ib thooj mov rau lawv los Vajtswv yuav pauj nej. Tswv Yexus yuav los hais rau nej hais tias, thaum kuv nyob tom nkuaj es koj tuaj xyuas kuv, koj ntim ib tug ncej puab qaib, ib thooj mov nplaum tuaj rau kuv noj. Vajtswv tias yog koj ua rau tib neeg zoo li cas ces kuv ua li ntawd rau kuv. Tiag tiag Tswv Yexus tsis nyob hauv ntiaj teb no, Tswv Yexus nyob saum ntuj, tiam sis mas yog peb ua li Vajtswv txoj kev hais ntawd, Vajtswv yuav pauj peb txhua leej txhua tus thiab yam uas peb vam khawv nkaus tom ntej yuav los ntawd kuj yog txoj kev zoo siab xyiv faj hnub uas Tswv Yexus rov qab los, es Vajtswv yuav muab lub mom kub coj los, lub mom uas muaj txoj sia ntev coj los rau peb txhua leej txhua tus ntoo. Mas hnub no peb txhua leej txhua tus uas ua cov ntseeg, cov ntseeg, kom peb tuaj dag tuaj zog ua raws li Vajtswv hais, tsis txhob mus kiam ub kiam no, txhob mus kiam caij kiam nyoog, kom Vajtswv nrog peb sawv daws nyob thiab. Tus uas ua tau lawm los Vajtswv kuj nrog peb zoo siab, tus uas ua tsis tau, zoo li Vajtswv hais hauv Lukas yog hais tias ib txhia zoo li uas cov nplej, ib txhia yuav tau uas 30, ib txhia tau 60, ib txhia 90, ib txhia 100. Nej ua tau li cas Vajtswv yuav txhab yuav ntxiv nej lub neej txoj sia. Hnub no kuj thov kom Vajtswv nrog peb sawv daws nyob thiab foom koob hmoov rau txhua txhua leej kom tau txais koob txais hmoov ntawm Vajtswv es peb muaj tus dag tus zog yuav ua raws li Vajtswv hais mus txog rau hnub uas Tswv Yexus nws rov qab los ntawd. Peb yuav los hu zaj nkauj kawg kev hnub no rau phab 93, phab 93. Yog Vajtswv me ntsis, thov lub ntiaj teb suav muaj kev txom nyem, uas ua pom nej muab Vajtswv kev hlub uas tso los ntawm khaub lig ntoo. Luag ua pom Vajtswv nrog nej nyob, luag ua pom Vajtswv nrog nej nyob. tsaug peb leej txiv saum huab Meskas, hnub no Vajtswv koj tsaug koj pub peb muaj lub neej txoj sia thiab hnub no Vajtswv peb paub tau hais tias koj txoj kev hlub, koj txoj kev uas koj tau muab tsa tseg cia, cheem tsum kom cov ntseeg ua raws, kom peb ua raws li Vajtswv koj txoj lus, luag thiaj yuav ntsia pom Tswv Yexus nyob rau peb lub neej txoj sia. Mas hnub no txawm yog peb tsis muaj dag muaj zog los Vajtswv thov koj los txhawb los ntxiv thiab coj rub peb lub siab kom peb lub siab los qaug rau Vajtswv koj, tsis txhob qaug rau ua ntiaj teb no thaum kawg. Vajtswv koj nqis rau koj ntawm peb thiaj tau txoj sia ntev thiaj tau lub mom qub uas Vajtswv koj npaj tseg cia. Zoo li xib hwb Paulus hais tias, tsis yog nws ib leeg uas tau tawm tsam mus txog rau thaum kawg es tau txoj kev ncaj ncees txoj kev zoo xwb, tiam sis mas txhua txhua leej uas nyob rau ntiaj teb no muaj lo lus cia siab lo lus vam, tawm dag tawm zog ua raws li txoj cai Vajtswv koj tau hais tseg cia ntawd, peb yuav tau txais txhua leej txhua tus. Mas hnub no thaum peb yuav sib ncaim mus thov koj cab koj txhais tes los tuav pw txhua leej txhua tus, pub dag pub zog, dim thaiv txoj kev phem ntawm peb lub neej txoj sia, kom lwm lub tib so peb muaj caij nyoog zoo rov qab tuaj ua kawm mloog Vajtswv koj txoj lus thiab tsis tas li ntawd, peb mus txoj kev twg thov koj rhuav tshem tej sub pog, kab mob kev nkeeg kev puas tsuaj puas ntsoog, tej kev nyuaj uas yuav los tiv los tav peb lub ua ntej, kom peb tau hla dhau huv tib si muaj txoj kev thaj yeeb. Peb thiaj taij thov ib puas tsav ntawm Tswv Yexus koj lub npe.